Tun amaho chu akigot chai tauva le, amaho phat peu hite. Tuni jong gambih number 2 te phat mun lo thei dinga kum tah jiuvin, masapen in Pa chu lopina le thangvahna sangpen kahin peuvin, hiche keu beh hilouvin, kangailutna sangtah mipite komin kahin peuvin ahi. Tuni gambih number 2 te, youth te in kahin tho diu hi drama ahin. Hiche drama hi lungset umtah insung thusim ahin. Hiche insung thusim a kona MIC insung ijat ham khat kitilkhou ding jong katahsan uvin. Hijeh chun lungset tah in dap lheh jongle, hiche drama hi lunglutna neitah in nei vetpeh uvin diuvin kahin tem uve. Ale, phat jong geisang tan, phat jong tamlah da tautin, amasapen in, kihon jong, phat kipatna dingin, amasapen in, panmun hin la ding ho, participant ho chu, lai stage muna, hungdoh dingin kahin kouvin ahi. Skit show drama hin tho ding ho chu keiho kahiuvin. Amasapen in, amaho adinmun diu, ami hinau chu abanbana, ami chang chea kahin phong lha ding ahi. Hiche kahin phong lha masangin, keiho tunia dinga ka topic u, ka drama topic chu ahi ahile, Henu, hepa, insung maicham sem tau hite, ti hi hung hi ding ahi. Hichea dinga hi amasapen a, minu mipa hung hi ding hi amateni chu hung ding, masangin hung doh jep hon le phante. Lang jep ma, hung doh lang jep ma. Alai. Insunga mipa hi amin Joram kiti ding hi Khotdomo. Ama mi hina chu hile, ama hi aji thunun joulou mipa khat ahi. Society kiloikhomna a jong dettah a pang mi ahilou vangin chate vang angailun. Ama vang aji athunun joulou jeh in insung khankho ding agel tapoi. Ama amin hi Mary ahin, ama hi insung minu ahi. Houbung nahsah lou, society donlou, inchen khankho gel mi ahipoi. Ama deilam lama chon mi, chate khankho ding jong gel mi nu ahipoi. Abana chapa tahpen Nadab. Nadab aloinu Rachel in anung hin jui le phante. Nadab, ama hi Joram lah dinga, ama Joram chapa tahpen ahin, ama jong aji thunun joulou, anu le apa toh kimithip tah a hinkho mang ahin, anaote khankho ding agel tapoi, ajeh chu ajinu thu angai jeh ahi. Dinmun jot to. Aban, Nadab loinu Rachel, ama hi mi u nu ahi. Ama hi Nadab jinu ahin, mi lungthim setah le khankho helou, naote puihoi jing helou, kiletsah hoithona dimset, mi u nu dinga lhing joulou mi ahi. Abana Nadab naopa Moses. Ama hi lekha them mi, chihna themna hegil mi ahin, ama vang insung le houbung sung society a dinga manchah thei mi ahipoi. Aloi, maio. Aloi le agol a dinga vang chu mi loupi tah. Ama insunga dinga vang imacha hilou mi ahi. Ale, abana Moses naopa Azaria. Ama hi insunga dinga, pasal a dinga, alhumna pen ahin, insung le khankho ding gelna jal in, genthei timcheng, hahsatna timcheng ana thoh in, ama vang achaina in, kingolsahna in hinkho ahin mang tan ahi. Akingolsah vangin insunga, insung suboi deh louvin, anao numei ni aneiseh teni toh, khoto tah in hinkho amang e. Azaria naonu Bathsheba. Amanu hi lekha sim numei chapang ahin, insung vetsuina umlou jeh in, loi le pai lah a alung aleng tan, kihoumatna thei, romantic langa mobile phone ahin choi in, romantic langa ahung, hinkho ahin mang pan tan ahi. Insung gelkhoh louvin aloi le gol ho toh kilungsetna hinkho nomtah in amang tai. Abana anao neopen nu, guchala lhumpen nu, amin Lydia ahi. Amanu hi ahi, insunga na ki-on in na kijang asem e atiu chu ama hi ahi. Ama hi mipha, mi lungtheng, mi kitah ahin, phat tina insung kitup theina ding jeh in pa koma an ngol leuvin atao jin ahi. Ahin ama alungtup chu insung itile kipumkhatna hinkho thakhat tah a kimangkhom ding ham, kingailutna insung hung hi ding ham ti hi ama lungtup ahi. Abana Moses khatvei in khut ga dom o. Nang hi poi, Moses in loi ni anei hin tua avah teni hi aloi teni hung hi ding ahi. Moses loipa khatna. Ama hi amin minthang ahin, aloipa Moses puipuina che mi ahi. Moses loipa anina. Ama hi amin Mangboi ahin, sum le pai neilou chana aloipa Moses koma thum jing mi ahi. Atai. Avela kihetsah kit nom chu tua keiho drama ka topic chu hile henu hepa insung maicham sin pan tau hite ti hi tua hi kan tho pan diu hitai. Tun khatvei lut kit tauvin. Tua hi amaho kipat masanga hi insung story, insung thusim hi chomcha simthona kahin nei hon ding ahi. Mipi ten phaten eingaipiu vo. Hiche insung mite thusim chu hiti hi ana hi. Amaho hi sum le pai, sana dangka, gam le go hijongle, ninglhingset a thusim koima nei jong otcha lou, nomsatah a incheng le khosa ana hiuve. Tehse hon pauchamtuh a ana seiu. Sakhi api asan le anou jong asan e. Chule, aipi asih toi le anoute jong sih toi ding mong ahi, ana ti bang uvin, insung minu mipa, Pu Joram le a inneipi, Mary, amanin van le leiset sema, mihemte hinna hu pepa, chule damtheina, houtheina, sum le pai, sana dangka petheipa chungnungpen Yahweh, ginna neilou chule, insung maicham sema, achate cheng ana khoukhah lhon lou jeh le, amani nei le gou, sum le pai, chihna le thepna a ana kison lhon khah jeh in, Pan apeh gouchin chate jousen, tunin hinna pepa Yahweh ging talou, nu le pa jabol um talou, khosung vengsung, houbung sung jenga jong, lamkai pipu jaje he jong um talou. Hiche ho jong seh jong chu hilouvin, amaho insung jenga jong kilungset, kingailut, kigin, kijahna ho jong um thei talouvin, kidou, kinah, kinel, kimitthepna in hinkho ahin mang uvin, insung chu alhagao u mang ding kona aum laitah u ana hi. Na ki-on in na kijang asem e kiti bangin, chate lah a alhumpen anu dinga jong anoitui kanna, hiche Lydia in anu le apa chule a insung dinga phat sotpi a pat a, mitlhi long puma pa koma an ngol a, ahung taona te ho, phat sot tah nungin Pa Lhagao Theng thilbol theinan, anu apa chule a insung mite jouse lungthim sunga na ahin tongin, hiche nia kipat chun kilungset kingailut chule Pa ginna lhagao lam chonphat kisinsahna, chujongle penthahna hinkho ahung umdoh in, insung maicham sem, insung nom kiti chu ahung sohdoh tan ahi. Mipa le minu, mipa Joram. Tei ka insung mite le jat chak te inge. Jingkah lang news jong kisim man lou. Ka sim nge. Ka chapa hi kitong kit nate te. Abana insung minu Mary. Beta, insung a um jong hi imacha bol kit lou chu, insung hi thang ni ni jing kin khat nai ko jong le. ka pha ha, na dam nu. Pi ka bol tho ni sia ni le cha ho la kichi ta. Ka lel mong mong chu ni lhuma ni sa loi a, nang ho loi ni ding bol ta. Ka lel mong mong hi ta chu. Ai he pu na ne ta. Kong kong lhun pat pat ne pu thu sei hin. Chate mun a hun la ke pui dong. Na thua pat va ngen va ngen. Ta ve bang ini me na pu hun ta vang. Chi hi di hi ka he sa pe pe chu. Na mo nei la kisu sa lo. Na chate la mi tha sing en. Mo ka nei jong ka kisi e, ei khel thei di ham ti le. Mi khel thei jong lo, ei sugim be ti. Na mo nu hu, kihil don don to, na da pa. Kei bou ding an si hita. Thu na sei leu, na pau, kei hi nei jao sa chi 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 bol da leu, ka ti chu a cha ta. Okay. Ei he. Chi thu hi nga ta te. Jing ni ho hoi pi ni ho hita. Sabbath ni chu la kha ve be ta chate ta kikhom a chi lou diu. Be ta, Sabbath ni hi kita be ta. Chi na di tam mi ka ti lo ham. Sabbath ni khel khel ahi ni le hin ka chi na di ong hi tam ti se chi be ta. I chi na di hi a tam a tam hi chu a. Tua ding tham ding i ho a i ho. Nang Sabbath chu na nop le bat, nang na da le bat ta. He na. I chi lou ho lou hi chu khai khai hung kino a. Ka chi. Na hung lou le ka dalha ti chu a. Ete hi tulai jite jong hi. Kichi da kit le na teng an ne pe teng ka si kin ne kit ding. An mo mo ko nge. Mipite tua chu thil khat seinom khat ka nei in. Chulai hi jot jong le athusim noiya hi kot bula kingailhina phat hung um ding ahin. Stage toh hung vat jeh tah hi, chulai a hi kot bul hung kikoi thu tah hi, mipiten bap ma het tho diu ahitai, chulai kitung hi kot bul ahi jeng e o. Chuchu kan het clarify kan bol hin tin, tun aban security in, insunga minu le mipa pot ta. Koima umlou pet na hi, achapau, atahpen pa Nadab le aloinu hung vahlut ding ahi. Henu, hepa, katei in tah chu koima umlou khat hei athi taba. Koi bom dong chulai na, nanu le napa la mu a le eisei lou a, nanaote jong la, e u tia le eikou lou a. Katei, boipunu nang tah jong puni pun ji hi. Eiti nge hi no. Eiti dan a in thil chen, eiti pun pun jing ham. Pun na lou in um tong le ta, in jong chak te ki i ngai chu. Iti henu hepa khu banga han ta, nang tah jong hi. Han jong le amaho jong mi nu hi thei ngap lou chu. Hitai na ham le, boipunu din kilom ji. Kilom lou le, kilom thei. Oh. Hithei lou chu, boipunu. Henu le hepa ding jong gel in lang. Ka gel na ma e. Insunga u teni kina petna naopa Moses hung vahlut. Ham ji tong u. Ham lou minung bo he, mo la phalou a sa lang in hanga mi ga sei sei ki ji na la yo. As ka te na na kina kina ta. Ila lou a la be man lou, ina um po pon le, kina mai mai, kina mai mai. Henu le pa na dalha be man tu nang kina pai kina na. Chapang nang pho ding ki ya. Jesu i koi le pe lam sei tang. Ka upa keima ja le lai pra ta hi na ham ji ham. Ka u ka hi, ka hi o. Na hi le pra ding ni noi si ji ham. Ka noi si o. Ai ding do la thu ka sei chu la. Tin ham ji hi ta. Insunga u teni kina petna Moses aloi teni nahung pui ding ahi. Moses. Oi, bai, to, to. To hun hin ding hun ta. Kaina, kaina hung jo, ka thu thu jo, nop le mun na ve ta nang kit ta. Ni mun ngai lou, lum na ong lou. Hung kio han hin, nanu pona. Nanu hi, nang donbut thei lou pi. Donbut thei a ka donbut. Sana ina ka in hi chu. Ti thu, thu sei la lou ti chu ton ta. Amoi ma bo thei lou pi ton ta. Ti na ki um chu. Mai ya, party a i ko ni lou ta. Ale un da ka do te chin. Sai film star wa, ap ta ang du e. Da tha ba lo le. Kibol, kibol, hung lut le, kiri, na lim, na lim, yo ka mu lo mi le. Bai na mo nu ya pha mo na. Chapang ho ya ham do si le football, football. Bang football. Football na ve lai pa na phat chom diu ham. Chi su mo mo hi. Hithei lou chu. Nang jong, nanaote na, hiti bol be le, hithei lou chu. Ipi kabol lou ki. Iti nanaote na hiti kinoise sah thei ham? Nang jeh a einoise u chu la. Tulai chapang ho momo hi, ute jong ja momo lou. Insung hi, um lai sa hi ve ta. Akipon e. Napotdoh gam sese ken lai insunga ipi kabol di. Insunga koima umlou petna, anao aneo pen nu Lydia, ama hi Sabbath kaikhom houin kikhenna, insunga hung vahlut ding ahi. Hello, hepa. Aum hi e, kei bou ka um e. Napotdoh e, ka vang tho vale nao. Nao, tuni teng le na kachedoh ding chu o. Hoilai nache got o hi o? As, dating a kache ding ahi. As, he o, nang jong hi kahet te he chu hi thanom in kati le. Kei beh nei kithopi ding ham kati le. As, aphat na aphat hi bou e. Nao. Henu ho, eiho uva hile na. Aloi ho koma lekha sim a che ti to nao. Nao, seidoh hei to. Ole. Ele kache nge o nao. Ale nache le hung ching thei lang na he o, hung kho jing hih to o, henu le hepa te lungkham ding, kei jong kalungkham ji e. Hello? Kahung ding tai. Nao. Bye bye. Ale, bye nang jong. Lydia hin insung khankho ding toh gelpuma thil keiho hetup laitah hin a upa Azaria ju khama insunga hung vahlut ding ahi. Samuel! Samuel! Hi o, hung lut loi o, in hing hon sa in ti, sa sa lo me. Kanao ka. Kang chu ba. Henu te ho la nao. O, koima umpoi, kei bou ka um e. Kei te be chilai chunga hi koima mi ve to. Ato in le lou ato to hi ve to. O kanao. He o, nang beh in insung semtup a nei kithopi ding ham kati le, nang hitia nahung um jing le, kahin nom jing tapoi. Okay, ka um chu, ka kingol sa bang a na, kanao nang na um chu la. Lung neo na, sita. Yo, mo patan ti an hung kine, an kan sim chai tai, nang kan ngai. Nang kine, okay. Kula, kaloi te ana. Kula, kan nia ka pa ta chu. Koi. Lung neo hoi ta. Nang in tui tan ne lang na, kei kichol ta, kalal ong, kalal val ta yang. O, sa le na boi ti he, an hung kine. Kei kichol ta. Ka insung mite na hi ka lungkham e. Kei aneo chapang pen in la, bang theidang la ka nei hin ka insung hi kei taona a ka lhan jing ding tilou lamdang ka nei tapoi. A ima ti chana ka taona sang jing ka bai uve. Hepa, insung mi jeng hi lhagao mangthah ding kahi tauve o Pa. Ka lungheina ding u ahi bou le, suhgimna jong ka sang uve Pa. Jan jong asot tan, kei jong kichol tange ka lal. Hiche insunga insung ong um laitah hin Moses le aloi teni hung valut kit ding ahi. As bai tuni party ta chu lop ne na. Nong sao na. Ha? Nong sao na. As ka lel mo mo ai tuni la. Ton ta. Ale, jing le ipi bol ding ti na. Jing le party ka dai chi na hai ta, ka kina da ta ve. Party, jing le party cha chi na di ben. Ipi jo, in se pata ka ya. Jing le phai a party ai ko chu la. Limsa o, limsa na invite ani lekha kong ka chu la iti as. Ti chu chai de eng. Ti chu ipi bol ding na ti o. Ti chu ang pha mana chu. Chi di kiti ana sum kinei lou chu, sum si kicha kinei lou ipi ka kibol de ong. Ya kini ka lung kha ba ka lhon sa ta tua. Sum nei bol pi on na ti o na. Sum na thum nom ana. Sum themkhat kidarkar ya. Nang koma. 10,000 vang ka darkar lou nia na ngai kithopi thei on na. As, avang ka tahsan lel chu. Insung a kiboi thei diu ya. Are, bai ipi. Na sil na chen, na imun kon na chopi ham. Moses silong, iboi na chana na ma ne kithopi na ai mi la. Aya te heta heta. Bai. Ken ka gel khel e. Tua ka to di bo yo. Ka he, ka he. Gel khel lo na. As. Yo theng lunghang kha na ti. Bai khat le hung ui ti o. Se te khat le hung ui. Ka ni. Ka mo mo khat le hung ui ti. Se te ti. Ai, as, ei ngai mo mo nge. Ai le. Bai chan jong sotan, keini jong cheta, vendor na kikha gen te. Mangpha. Ngai te, ngai te. Bai, vendor a ka lut pa non di 100 200 to ga pi. As bai kipau me. Keini jong chi on ta ni na. Bai hayeng pung 7 soi bai ya rai ko. Mangpha. Oi, dia ni la, mo, chi on pan. In ko te la um do imu di yo. Hiti chun kum 5 chan geiyin insung khankho kikhel deh louvin, inchen nalai un, a inchen nalai un, an le tui jong nekham, nekhom donkhom louvin, kihoukhomna insung maicham um louvin, kum 5 sung chu ama ama deilamin hinkho amang uvin, insung kingailuto louvin, kipumkhat lou te ahi jeh u chun, achennau a kanao chanin jong jum le jachat atoh uvin, nopsahna mu deh louvin hinkho ahin mangtou peh uvin, ama vang chanu neopen nu chun, tantih nei louvin insung kipumkhatna dingin, Pa koma an ngol leuvin taona amang jingin ahi. Hiti chun kum 5 jouvin Lydia chu ataona ngai bangin, Pa henga atao kit tai. Ama tao dan chu insung boina pumpi hi koima ngoh louvin ama jeh danin akilah in, hiti chun insung kisemphatna ding ahi bou le, kei hi nadeidei neilo tan tin Pa henga ataovin ahi. Hiti chun kum 5 jouvin Lydia hi phat tina nitina insung kipumkhatna thei ding ati lunggel ngaitona anei jing bangin, nikhat chu ataona ngai jing bangin, Pa koma, Pa henga insung kipumkhat theina dinga tao ding ahi. Ka insung mite lah kikhom in la koima la ka koudoh jong hin bol thei dang la ka nei in, Pa anga kilhat tilou ken bol ding lampi dang jong ka nei. Hiche lai Lydia in taona man ding kon chakhatna hin, minu le mipa, amateni hi insunga hung vahlut lhon ding, lut man louva achanu taona ajah lhon phatna hi kot benga hilai a hi dingden lhon ding, chule achanu taona man chu ajah lhon a kisih val a, kisihna hinkho aman lhon ding ahi. Chungnung pen ka Pa Yahweh, he Pa, hin ven, tahsa le lhagao a nalungtoh jou lou, hinlalna le chonsetna a ding ka insung hi, nacha keima lhahsam jeh ahi ve Pa. Ka chonset u le ka hinlal jeh uvin, nangman neiphulah lou jeh un, neiphulah diu hile, na angsunga themchang jou pouvinge Pa. Lungsetna joh neichan un. Ka insung mite lungheina ding ahipoi. He Pa, keima hinkho ni lama chule chun keiman kadei jo. Chanu lungset taona chu kangai le, ipa hina, kahin jou lou le kakitoh tan. Tuni le, ikum le lhao, kim tultul jing, thi ding kona. Chate taona man kajate le, mipa hina, kahin jou lou le kahin ngen, kapu jou poi, nadamnu. Henge, nadampa, nasei jouse chu adih soh kei e. Ipi le insung ga nu nite. Oi, Lydia. Henu nahung lhon tam? Henge boi. Kana ngal lal ham chu. Ipi nana bol ham boi? Chomkhat Bible kana vet hi mo, bol ding dang la kanei lou. Bu la naneh tao? Kaneh nailou. Nangho kana ngah u chu, kachanga kaneh nom hi a. Na u te la hoilai a che gon ta? Ka u te adang achena kahet lou chula, ka u Bethsheba chu, aloinu koma lekha sima kache ding ati a. Boi, chu a pat ni na. Okay, nga na taona ho jouse chu nanu le napa kei hin jong. Boi, hinga pasal ho kachah soh kei hitai boi. Boi. Nanu le napa kei hin jong boi. Lydia boi. Pa. Joa, nataona mun ho chu kangai le. Henu napa ti dinga jong kalhin jou lou, henu neiti. Henu hepa ti dinga kalhin jou poi ti kakhet. Pa, ipi dinga hitia chu nasei ham? Boi, ipi nanu napa ti bula pat in tai. Insung maicham lah a nakikhohsah le, na u te jouse tah umlou ding. Hinla, nanu napa themmo ahi. Na u, nachan le, nadap themmo imacha umpoi boi, mi jouse. Hiti chun anu apa, anu acha. Ngaidam to tam lai tau ahin, mi u nu, mi u pa jong, kot benga, anu apa kisihna, thucheng chu ajou ahin amani jong kisih lhon tan ahi. Kakipah e, napa hina tuni nangni ngaidam nei. Ima jouse pa thilgon hi bou e pa. Boi, nu te ni themmo, nu te themmo na tam. Khom ba jing e. Nadap boi, hungin tunin nakoma seinom khat kanei. Hepa, seita hin, ima jouse kahesoh e. Hepa, nei ngaidam hen o, hepa. Kei teni, mi u nu mi u pa umchan katho lhon lou. Hepa. Boi, dingin ima jouse. Hepa, kacha ti dinga kakilom poi. Sei ngai lou lou sei hin boi, to ding kisei ngai poi. Dingin boi. Tuchan a nacha neisim nai na. Kasim nai boi dingin. Mi jouse nanu napa mitmo jeh a tabang kisu me boi. Hepa, keini mitmo hi bou ve. Ima jouse hi, keini donmo jeh ahi. Minu in dinmun kahe lou jeh a. Naote bou jeh a. Dinmun kaum kha jeh a. Nei ngaidam. Boi, boi, chuti chu ahi boi. Nanu kei nu in kadinmun kakihet lou jeh a, ima jouse boi, boi. Nanu nei ngaidam tete o. Nadap boi, nanaote nahin mudoh lou ham? Hiti chun insunga minu mipa, mi upa, mi unu, kisihna hinkho aman lai tauvin. Tunin nanaote kikim le. Kho hephalou tah in Moses le aloi ho vah le kit diu ahi. Ga, phone thei nahet lou ham, nanaote holdohna dinga? Boipunu chun nanei ding ja. che vang, nanao teni namu lou? Kamu pu, holai che ken ya ke pu. Boi, ahon nathei nahet lou ham? Ei, bai namu lou? Bai kamu ani, mel le lu te ma ke. Ite, pu mai o, tuni ta na ka, yang ka ga o, yang. Nao tuni lha hi, ikisukhom u hile, phachom lheh ding ahi a. Moses boi, nanao teni chu nakahol doh phai lou ham? Kache nom hih e pa. Hiti chun, Chidong o boi, tuni nanao teni chu kikim hen lang le insung hi kiholto a phai lou ham? Naonu Bathsheba ahung valut kit in ahi. O, hepa. Tuni chu ipi dinga nakisit cheh chu jing u ham? Boi, ima umpoi. Na u Azaria namudoh lou ham boi? Henge hepa, lampi a hung kamu in achangin amau mau jeng e. Ahile boi, chelang na u chu kapui tamo. As ka lele ba. Eh, nu, dan nang na ko dem, na chate ho, keiho, ya ka dimset u hilai, dan nang na ko dem, ti nu, boi nu, hilai na va lele, ko, chate ho, kei ko, ko sei ta. Tua hi, ka loipa ma, boi tu keini ka ko, in tin na he nu. Sa jong cho thei le kan cho ni chu. He nu, olmo in keini kum la sia, keini che hon na ve ta. Keini ka che hon e, nu. Ahile boi, Azaria chu hin pui lhung teitei ta o boi. Boi, hin holdoh teitei hon o. Moses, ka nao, thil jouse hi upa phalou, upa donmo nanei jeh a hichan soh ahi. Ahin, nanaonu Lydia jal in, tuni lha hi, hinkho thah mang dinga ikigel diu ahi. Ven, nanaonu taona man hi, eiho koiman ihet phah lou vang uva, eiho dinga genthei tah a pang jing ahi e. Moses boi, na u thusei chu adih ahi. Tunia pat na ken jong, mipa dinmun kakilah ding ahin, na u toh nang jong, nakihouto hon ding nanaote ho hin nahil ding ahi. Ahithei le, Azaria chung hen lang khatvei kikihou le pha ding ahi a. Ei chu sei. He nu, he pa, he u te ho. Ka u Azaria hi, hitia akingolsah vanga hi insung khankho jeh a hichan gei pha ahi. Ahiti vanga hi insunga hi, kei toh ka u eilungsetna hon akil naipoi. Hiti kingolsah hi, tuni hin insung ahung lut nom nalai le. Hinge, boi, isei jouse adih e. Ahin, insung hung lut nom nante. Ajeh chu, tua a upa Nadab kiti hi, masanga amuda a u Nadab ahi tapoi. Tua patna hi a upa dihtah Nadab kahi e. Ka thilbol, eingaidam jou louva ahi jongle, tuhin insung hung lut hen lang, adei dei eilo jing tahen, ama thu thu kahi e. Hi o, ka u chun hichan lou chun imacha vang mohsah ponte, ama dinga kipan cho hinte. Hinge, chate ho, nasei jouse chu adih e. Hinla, Azaria chu hung hen lang insunga kitom nom le kitom intin. Apa kei jong nop nop, eilo tan tintin, eitha le eitha tan tintin, kakipedoh ngam cheh pon. He pa, hiti la hitia chu nasei ham? Ka u chu hitia lunggel dinga chu nagel ham? Insung khankho ahi nahi. Boi, hung lut nom ding ham na u chu? Hung lut nom tenante pa, lungneo hih. Boi, lungneo na dim kahi tai. Tilbul a pat na, napa ti dinga sim thei lou khat. Hiti chun, insung pumpi, kisih hinkho, kisihna aman lai chun, aloi tenin, Azaria, Jothampa chu ahin puilut kit lhon tan ahi. Boi, hung lut nom mong mong ding ham? In minu kahi nate. Nadinmun kihil lou a, in le lou a, natoh tun lou a, kholai a vah uva, nachate ijat ni navetup lou a, mi nabol. Azaria boi, nanu sei chu ngai. Mipa kahi nati. Genthei le hahsatna thuh lou beh a, mipa dinmun kahi nati. Ipi ham mipa nahi na? Adih boi nasei khai. Chule, mi u nu, mi upa nahi hangin, nangnin jong tunia nabol khel ham, natoh khel ham, nakhet ham pon, insunga mi upa kahi nati in. Nanaote ho, natup lou ven nangin jong, naji thu thu nangai in. Ipi ham nabol nahi? Hi boi, kei themmo ahi. Mi u nu. Nang phatmo ji tah tah hi na. Insunga hi. Nangin vai napo ti lou. Ha? Ipi bol ding nahi va chulai, kisi chi kisi ne va. Ha? Nao. Lydia boi. Ipi ham, chulai amaho hi. Aphu khat cha na kit lai. Nang a ding a phat chu phat cha bol lou hi ve ta. Nu bou kei bou kei chu. Kei bou. He o, ipi ding ahi tia chu nagel ham? Masanga pat a nana khohsah jing, insung kitup lou chu, tunia pat a hi, henu le hepa, he u te ho. Abon uva insung nom semtup dinga, kitepna anei u ahitai he o. Ka tahsan. Tahsan na si, ka nu lou pi. Ka mu lou pi. Insunga. Ka mu lou pi. He o. Mihem hinkho chu, mihem lunggel kikhel thei lou nahi jeh ham. Masangin hiti jongle, tunia pat a pa in insung amanchah ahitai. He o, lungneo hih in. Nang jong hitin hung kingolsah tahih in. Nei ngailut u ahi ahile. Nang jong hinkho thah naman ding kakinem e. Neo boi. Nasei chu kanu chu. Nang neo pen nang na. Nangin bol in nati kabol in, tong in nati katong ahi boi. Ven, Azaria, kanao, hiti chun ham hih in. Ima jouse keini themmo ahi. Ima jouse hi, kei le na u nu themmo ji ahi. Hepa jong khovel. Ate nunga vui nunga hita lunggel thei le nai, ipi dai ma lungtah ding hiam. Kanao. Oh. Hitia chu. Hitia chu lung nahin gel uva, nalung nahin khel uva hi, nao kei dinga. Ken na, ipi da kada do. Nu keiho, ka u te naho nahin. Hitia hi kikhel nahin khu nahin uva. Insung nahin ngailou le kei ipi bola kada da. Oh. Boi, kakipah vale. Oh, kei jong nei ngaidam, kasung te jong nei ngaidam o, boi. Oh, boi. Boi, tunia pat a hi, insung semtup nei ngaito diu ahi. Ven, nisa ilhang te hon, masangin nuisat in ikoi jongleu. Tuni lha pat a hi, pan khat ilah diu. Hepa lah teh tan. Keima jong nei kithopi ding. Keiman jong pan la jing dange, boi. Naote ho jong phatah a ivetsui ding ahi. Tauvin, tunia hitabanga nang kikhop khom thei uva. Hitia hi, insunga kiginsel a um khom u hi kanaonu jal ahi. Kanaonu taohatna jal ahi. Kanaonu ni mi jouse te ho dinga taona einei jeh uva, eiho ni tao um khom thei u ahi. Boi, hi, kalei na senda ding si. He o, ima jouse pa thilgon ahi bouve. Keima jeh ahipoi. Pan insung u amanchah nom ahi bouve. Mite kihilna thei ding insung eisol nom u ahi. Boi. Tuni keima lunggel a chu mipa dinmun kahin kihetna chungchanga, na u toh, na naote toh nakitoh a, insung maicham nasem khom nom kati. Kagel nagel in ahi. Hinla nang, nalung ana tah le in tan. Alung tah thei mo nahi nai. Napa hina ngaidam neichan nom lou boi, gel in. Tuni napa hina ngaidam neichan nom le. Neitha jing e, ko kasa boi, boi. Neitha jing e. Apa, hiti chu tu sei hi. Mipa nahi a, mipa dinmun nakihet na hile, nacha kei ipi bol thei da. Mipa, nangma thu thu ahi, hepa, kei jong nei ngaidam in. Dingin hepa. Dingin hepa. Hepa. Acha in, apa, ipi ti ngaidam da da, hepa. Kei jong nei ngaidam in, hepa. Tukal, ingolsah ji tapong e, hepa. Boi, boi. Boi, be. He o le, hepa no. Nang kimonsah le, naote ho, ti chu. Mi ho. He o, tuni a pat in kingolsah te he o, na chu don jong na en lang he o. Tuni kho a hi, phat masa ni nga nga jing hon chu, hung hung ngai hita e he o. Boi. Kap te, kap te, boi. O, kei kingolsah te on le, ka kingolsah na, na, tuni a. Kei kingolsah na, na mei mei a kam hilou, sah na mei mei a kam hilou, boi. Katang. Insung genthei ni hahsat na jouse a. Minu kahi, mipa kahi, ti ho jouse. Avettup lou va tunia kei. Tunia naonu Laitea jal a. Naonu Laitea jal a na tahi, kikhum khom thei hi boi. Ama si, chule. Hitan, kei jong, kanaote ho, nangho thusei kangai de. Hitia kei, kanaote ho thu kalah na diu. Hitia kakingolsah diu. Nanu kei jong phat sotpi. Insung don lou a. Kachate iti hin kol man uvam. Asil achen ding vetup lou a. Aneh le chah ding suhtup lou a hinkho phat sotpi kana mang in. Nang chu ho jouse chu. Nei ngaidam teitei o boi. No. Ipi kasei jom na ham. No, kasei chu hi ta. Minu in. Na dinmun tua na kihet na, kisih a hinkho nahin man chu kei a dinga, no. Nachate keiho a dinga thil phapen ahi tai, lungneo hih. Boi, i u nu dinmun kahet lou jeh a. Kana sung lunghan jeh a nei ngaidam thei lou ding ham boi. He o. Mi u nu nahi. Ahin, chomkhat a. Na dinmun nakihet pon. Insunga. Ji, ka upa napuisin ahin tua. Hita hi kisihna nahin nei thei hi he o. Ipi ti ken nanao. Aneo pen kei kangaidam thei, kangaidam da da ham he o. He o, kei jong nei ngaidam he o. Ngaidam thei he o. He o, he o, he pa te. Tuni chu kipana mitlhi so, tuni kahinkho kipah mama. Tuni nikho a pat in, insung maicham simkhom pan taute. Tuni kipa nikho a, asa e kon i hon diu ta. Hello, le keini nu hon. Keini hon tange. No, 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 insung khantou ne thu na keu u. Ele boi, tuiten no, no, no. Nikho mute, tuni lha be. Insung kikimsel in. Kanao, Lydia, tuni hi ipi nikho ham? Tuni Sabbath lamto nikho hitai he o. Kanao, ven. Tuni hi Sabbath lamto nikho kiu ahipoi. Eiho insunga dinga ikipumkhat niu. Eiho insunga dinga ni loupi pen ahi. Ahi tia mu dinga jong ini gel lou ahin. Ahin tuni nang taohat mu jal le, pa nei ngailut jal uvin. Kipunkhomna inei uvin, keiho jouse hi, nang jal in pa ithangvah lou thei lou ahipoi. Chate ho, insung mite. Gel uvin, tuni nikho a Nadab nang jong, nanaote napuihoi a insung maicham langa nahung kipe diu nanu napa, kei joh, keini joh ahi, nei tosot diu ahi. Moses le Azaria toh Bathsheba. Nangni jong phatecha nu u nung najui ding. Tale insung maicham langa hi phatecha ikipe diu. Tuni nikho a, hitabanga ihung khom hi, hinkho a dinga kei, hinkho a dinga apatna le achaina hung hi mai thei tan. Nanu le napa keini hi ahing sot ding thei tapoi. Nachate khankho ding hin gel uvin. Ele, tuni, jing nikho le khun ibol diu thupi pen chu, ipi ham chate ho, insung mite ho? Kaikhom ding. Kaikhom ding. Kei jong kahung ding. Bon uva kaikhom a che soh kei diu hi insung mite. Tuni nikho a, sopite ho, keiho insung kakisem phat bang uvin nangho insung khat le khat jong hung kisem kisimto uvin lang, hung kisimto uvin, phat ahung geisang kah in, Pa min a kitepna ahi e. Hichan chu keiho tuni Gambih number 2 ten drama skit show kan bolnau chu hichan chu hintin. Chule hichea kahet diuva poimo chu hiche hi lamkai thusim jih ding, ahilou le direction pe ding hi mi jong kakilheng uvin. Hichea amasapen in thil dang dang a kalut masangin, chule direction hin pe hi agoma mi ni akitho in, akhatna chu hile Gambih number 2, Chairman Pu Golhang Satinse, K Tuikun, ama ahin, anina chu hile keima kahi, kamin chu hile Lamtinmang ahin, kei jong Kangchup Tuikun ho kahi. Chule, hiche tuni kan bolnau chungchanga hi, minu mipa hon iga gelpeh leu chun, amin a ngai maimai a hilouvin, doi le tup nei a kan bol u ahi jeh in, vet maimai hilouvin, ipi copy a, ipi kilahdoh thei ham ti hi, ilungsung cheh uva igel diu. Keiho, chulai a um sese jong kakinem uvin katahsan uve. Chule, hiche min chungchang a hin keihon themkhat seinomna kanei nalai uvin ahi. Min chungchang kamin kisah hin ve le hen, Bible, Torah, Lekha Theng bua kona kiladoh ngen tabang ahin. Hiche ipi tia kabol ham tile, chate nu le pa tilkhouna man, ahilou le hilna man jong hilouvin, keiho hin taona, ngehna nei nom jeh a kan min ho hi kan lah, aban ban a Bible a kona kan lahdoh u ahi. Chate ho aneo lai le anu le pan angailu in, ahung let ding le kinepna lentah nei in, kachapa hi mi loupi tah, mi nasatah hung hi ding ti hi kinepna ana nei jeh in, hijeh chun hiche kinepna lentah aneina jal uvin, Bible a konin min ngai tahtah isauvin, ajeh bol ihelouvin, imohsah sah uvin, chate ho ahung khantou teng le ipi hinkho ahin man uvam, akhat loi loi chu sehna hinkho ahin mang tauvin. Chule, hiche sehna hinkho chu, amaho chu, amaho line a pat a sehna jong tam lheh nante. Amavang, keihon kaseinom chu hile, atamjo hi nu le pa kangoh uvin ahi. Ajeh chu nu le pa in chate ho alungtup adei aneo laiya, amihina, mi loupi tah hung hi ding ahi tia min loupi tah asahna pau chu, hiche asahna bang uva chun, ipi lamlam hijongle ahil jou pouvin, hitichun nahsah lou tah in anei jiuvin. Hiche hi eiho society lah a jong ivetna le tamtah umin, imit tah a jong imu uvin, ibilkol tah a jong ija uvin ahi. Hiche ho hi jachat umtah ahin, hijeh a chu nu le pate koma hilna hilouvin, nachate keiho hi kahung taonau chu ahi a le, hiche minsah ho ahilou a le chate ngailutna, chate tilkhouna ho hi alhahsam ji teng le nachate keiho hi avaitham ding kahi jiuvin ahi. Keiho story toh kitoh a hi, kan sei hintin, tunia Gambih number 2 ten drama skit show a part kalah nau va, kabol khel, katoh khel, kasei khel, kabol khel u tampi aum ding ahin. Hiche ho chu Pa mi ngailutna, huhhingpu mi ngailutna jal a toh khel bol khel ho chu kingaidam diuvin, Gambih number 2 te thalheng in kahin tem uvin ahi.